mayam pumnamakpu YouTube channel Young Minds na taram nokchari. Ngasi mayam da ligadawriba wari asigi maming Mama Macha wari si hawjaraklage. Thaina mamangaida nupa amana magi nupi amadi pikliba macha nupadu umangda puraga yum saduna leirami. Asukpa umangduda laibakna phaklang kharaga ina yum thaktu kuplami. Chana thakna bagidi umangduda phangba uhai wahai amadi sa tanbada farakpa saduna oirami. Makhoi lainingba muni risi amagum asukpa umangduda kanasu udana leirami. Angang nupaduna chawraklaga mapadagi umangi aronba pumnamaktu khanglami. Angang nupa machadu nongma nongmagi chawraklami singalaklami amadi mapangalsu kalaklami. Haujikti mapung marai fare. Mamana mangwanda makhoina umangduda laktringaida saharda makhoigi oiramba punsidugi maramda libirami. Mamana makhoigi sahargi punsigi wari libadu mana taba yamna pamlami. Mahaki mapadudi umangda yamna toina satanba chatlami. Mahakti mamaga mayumda leihauge haiduna mamaga hek hek mayumda leirami. Mapana satanba chatkringaida Mamana mangwanda makhoigi hanagi sahargi punsi maren adugi maramda hairami. Nongmadi mapana satanba halaklaga mahangna mapada hairami. Baba, ai umangsida aikhoi khaktang leibase ware. Aikhoi saharda amuk chatlasiba. Mapana hairaklami. Namana nangwanda sahargi wari kaya libirabra. Saharda chatsi haibado amuk hanna hairakanu. Aikhoina sahar thadoktuna laklibase aikhoi kanjanabani. Matungda saharda chatsi haina amuk hanna hairakanu ko. Madugi matungdagidi mapana mabu mayumda mamaga thanamdre. Maga satanba chatminarami. Matung tarakpadadi mamadagi wari tabagi khudong chabadu phanglamde. Adu oirabasu mahaki wakhaldadi mamana libiba makhoigi sahargi hanagi punsidu ningsinglami. Karigumba matamda umangduda nungsit jamna sitpa matamda sa singna khongbagi tumba yadaba matamduda mamana libiba sahargi punsi waridu ningsingduna lerami. Nongmadi mapadu arum laihau kanna hawraktuna sikhirami. Haujikti mama machadu umangduda makhoi ani khaktang ngaire. Mahangna mamada hairami ima aikhoi umangsi thadoktuna sahargi yumduda chatlasiba. Umangsida makhatana leiragumsi saharda aikhoigi hanagi oirami haiba punsiduda ai hingningle. Mafam aduda kumhai harau tauba jagoi saba changdamnaba numidangi jagoi isaido ai yauningle. Mamasu mahakna hairibaduda yadaba ngamlamde. Adubu mahakki thamoidadi saharda hanningdri. Makhoigi potchai pumnamaktu puraga saharduda laklami. Makhoigi potchai sing aduda sagol amaga thangsang amaga su yaurami. Mama machadu saharduda ahingda yaurami. Makhoina lambida lakpada kanasu leiramde. Makhoina sahardugi yumsingi thongduda thinbada kanana su khumbirakte. Kona thangdadi makhoigi hanagi yumduda yaurami. Machanupa adudi makhoigi achauba yumdu ubada yamna haraujarami. Mahangna khallami. Aigi imasi su angakpani he. Asuk phajakraba chawkraba yumsida chaningdribanine. Asukpa umangduda leiba khangpuksang aduda leiningdribanine. Yumgi thongdu launa hangdoktuna leirami. Mama machadu yumduda changlami. Ka mathang mathang phauduna changlami. Mamana ka singdu mathang mathang yenglakpada hanadagi honglamba karisu thengnaramde. Makhoina thamlamba potsingdu mathang mathang uragi. Adubu yumduda kanasu changhandaba ka amasu leirami. Mama machadu ahingdumadi makhoigi yumduda tumlami. Nongalaklaga makhoi ani sahardugi itak takpa lambi aduda chatlami. Makhoina kanasu uramde. Ahingba jiba amagi makholsu taramde. Sahardu asibagi sahar malami. Makhoi chak lamlaklami. Machanupaduna sahardagi chathoktuna umangdagi chanaba thiba chatkirami. Mama adudi mayumda halaktuna machana chanaba purakpadu ngaiduna leirami. Mahangna yumduda hek changbaga
kanasu changba yadaba kaadugi thongdu hangdoktuna leibadu thengnarami. Kaaduda yamna chawba hingchaba ama leirambadu manu urami. Kaadu yamna wanglibani adubu hingchaba adudi wangmandana makhwang kolaga leplami. Hingchabaduna akiba khonjelda yumdu nikpa makhai haraklami. Nahak kanano aigi yumsida kaidoramlibano. Nupi adudi umangda kuina leirakpagi akiba haibadu khangdrabani. Mahangnasu hingchaba aduda yamna hauna lauraga hanglami. Nahak kanano aigi yumsida kaidoramlibano. Waridi hingchabaduna nupidubu hatkadaba manbani. Adubu madugi ona tainabada hingchaba adudi nupidugi thauna phabadu ubada nungairami. Mahak yamna kanna nuklami. Nukmanbaduda tukhidanaba faklangduda ngaduna nuklami. Nokpa loiraga hingchaba aduna haraklami. Nahangna yumsi nangini khallibanine. Phare adudi aikhoi kari tawgadabano haibadu ai haige. Ai nangbu pami. Nangna aigi nupi oiba yarabadi aikhoi yumsida leiminarasi. Nupi aduna haraklami. Ai ithanta natte sida leiribase. Aigi isa nupasu yum asida leiribani. Mahak haujik umangdagi chanaba thiba chatkhiribani. Mahaksu mikup amada hekta halaklagani. Hingchaba aduna asawba maithongda haraklami. Aina saharsida leiramba mi pumnamak hatokhrabani. Nangi nachadusu irai laina hatoke. Nupiduna haraklami. Nangna aigi icha nupadu irai laina hatokpa ngamloi. Mahak asukpa umangda chawrakpani. Masa yamna kalli. Saharda leiba mi singdagi kanba yamna hele. Mahaki mapangal kanba khakta nattana mamagi nungsibana mabu yomsillibani. Hingchaba aduna haraklami. Ai mamagi nungsibana yomsinbaga khangde. Ai madu kanadasu ukhidri. Ai nangbu pami. Maram asina nangi nasanupado thuna manghankinaba honasi. Nangna haikibagi matungina nasanupado hojik halakpadi yare. Nahak mafam asida hiptuna leiro naaba sasinaro. Nasanupado halaklaga nahakki mitto yamna kanna nare hayu. Nahakti umangda kuina leirakpanina nahaknasu khanglamlagani. Mit naba phanabadi lin asibadagi semba thau aduni haiba. Nasanupado umangda thaudu thirunaba thagro. Mahak hingna mafam asida amuk hana laklaroi. Aigi ka asida changkhrage. Nasanupana halaklaga aibu udanaba thongsi thingjillage. Aina hairibasi nangna pangthokte haibadu faklang sidagi tagadabani. Tanjaduda makhoina machanupado halakpagi khonjel tarami. Hingchabadu kaaduda changkhirami aduga thongdu thingjinkhirami. Mama adusu mamitta phi amana kuplaga naheba hawraklami. Mama adunadi naheba marakta maithongda momon noklaga masa mathanta hairami. Hingchaba asidi aigi sanupagi mapangal amadi haisingbadu khangdri. Masanupadu mamagi manakta changlaklaga haraklami. Ima, ai chatkringaida nangbu kari khudongthiba tarabage. Mamaduna hingchabaduna taw haibadu tawrami. Mahangna masanupaduda hairami. Ibungo, aigi mitse yamna nare. Aigi anabasidi umangdagi lin asibadagi lawba thawdu tairaga phagani. Masanupadusu umangdagi lin asibadagi lawba thawdu lawba chatpada thengnarakadaba khudongthibadu khanglami. Adubu mahaki punsida mamana haibada tawkhidaba yaudri. Mamabu yamna ikai khumnajabani. Mahak umangda lin asibagi thawdu thiba chatlami. Khudongthiba kaya thengnaraba matungda mahangna mamana haiba thawdu thiba phanglami. Mahangna sahar aduda halakpada hanubi amana chai amada ahingba yen kaya yanduna kaithen tamna chatlamba thengnarami. Adubu hanubi adudi lairembi oirami. Mahakti pakhang adubu mateng pangba laklibani. Hanubi aduna haraklami. Ichanupa nahakti kadaida chatlibano. Pakhang aduna wari pumbadu hanubi du dalirami. Aduga mana umangdagi phanglakpa lingi thawdu ulami. Hanubi aduna haraklami. Ichanupa nahangna sengbadu khanglakadaba numituk lakadawri. Nahangna lingi thawdu darkar oiba asengba numitu lakadawri. Adubu numit adu ngasidi nati.
ngasi yengi thauna namagi anabado phangadabani nahangna aigi yensing asidagi ama halo madudagi thaw semo aduga lingi thaw adudi aingonda piramo aina madubu chetna nangi damak thambige nongmadi madu nangna darkar oirakani pakhang aduna hanubi adugi pautak tu laurami yen ama halaga madudagi thaw du laurami lingi thaw duna hanubi aduda piramlaga yengi thaw du mamagi manakta puraklami thaw du mamagi mamitta taibirami mama adudi mamitsu udaba amadi nasinnabanina thaw du taibada anabadu phakirami thaw adu lingi thaw natti haibadi machanupa amadi machanupa na thengnarakhiba hanubidu nattana kanana chu khanglamde machanupa duna mapan thokringaida hingchabadu magi kadagi thoraklaga nupi aduda hairaklami nahaki nachanupa sidi thauna yamna phaihe mana umangda chattuna lingi thaw du purakani haibadi aidi mangda phau mangludabani nupi aduna hairaklami nahakti ima ichagi marakta lairiba akanba nungsibadu khangdri hingchabaduna hairaklami nahaki nachanupagi mapangal amadi haisingbadu amukka changyeng tauge hayeng nangi ningungdu nai haina nachanupaduda haigadabani aduga anabadu phanaba umangdagi sabau ama hatuna madudagi thaw laurugadabani haigadabani masi aigi yathangni mathangi numita mama adu hingchaba aduna haikhibagum mahaki ningongdu nare hairami madu layingnaba machanupada sabaugi thawdu puraknaba hairami machanupadu sabau thiba chatkhirami sabaudu halaga madudagi thaw lokthokduna puraga lakpada hanagi hanubidu lambida thengnarami hanubi aduna pakhang adugi waridu amuk taraga hairaklami ichanupa sabaugi thawdu aingonda piramu thawsi hayengdi nangna soidana darkar oiraklani ngasigidi yengi thawsina yagani mama adudi ningongdu asengbagi naba nattabanina yengi thawdu taibada magi anabadu phakirami hingchabaduna magi kadagi thoraklaga hairaklami nangi nachanupasidi tasengna yamna kalli amasung haisingi machanupadudi hingchabadu mamangda amukta ukhidri aduna hingchabadu ubada yamna ngaklami mahakti ngaktuna leiringaiduda hingchaba aduna mabu pharaga thaurina kanna kisilami hingchabaduna hairaklami nangna napangal yamna leirabadi thauridu thadatu thauridu thadatpa ngamdrabadi nangbu aigi thangsang asina matup manga thokna kakkani pakhang aduna thauridu thadatnaba kanna honarami adubu maidi paklamde maduda hingchaba adudi noktuna leirami mama aduna machanupa aduna thauridu thadatpa ngamdabaduda hingchaba aduda khuru khudak kullaga hairaklami nahakna tawningba pumnamaktu aingonda taw adubu aigi ichagi thawaidadi kanbiyu maduda hingchaba aduna mangonda noksinbirami mama aduna mahakna hairibadu aremba tare khangladuna hingchaba aduda hairaklami aina haibasida tabidrabasu aina haibasidadi tawbiyu nahangna ichanupabu matup manga thokna kakpada magi mapagi thangsang aduna kakpiyu thangsang adu aikhoina leiramba umangdudagi purakpani aduga mahaki asiba hakchangdu sagol mathaktuda punbiyu aduga sagoldu thadokpiyu sagoldu mabu umang aduda amuk pujakhini hingchabaduna mama aduna hairibadu tawrami sagol aduna asiba machanupadu puraga umang taba lambiduda chatlami sagolduna sahardu hek lanthokpaga lairembi hanubidu thengnarami hanubi aduna pakhang adugi hakchangi saruksing aduda sabaugi thawdu taibirami aduga masadu kanna namduna samjinarami mahangna pakhang aduda hairami ichanupa nahak hojik kari nungaitaba leiribagi pakhang aduna mahaki makhong makhut manaton manakong masam mayamdu masada yaurakpa phauраklami mahakna haiраklami aigi sa pumnamak karisu tawdre adubu aigi mit asidi uba ngamdri hanubi aduna mahaki mamit adu lingi thawduna taibirami
पाखंगदु ममितु उरक्लमी महांगना हनुबी अदु लाइरेंबीनी हाइबा खंगलखी महांगना लाइरेंबी अदुदा खुरु खुदा कुलगा बोरनीबा लोइरगा हौगलकपदा हनुबी अदु मफम अदुदा लेरमद्रे महांगना अनौबा थौनागा लोइनना शहरदुदा लाक्लमी शहरदु यौरकपददी अहिंग ओइरे हिंचाबदु तुमदुना लेरमी महांगना मपागी थांगसांग अदुना हिंचाबा अदुबु यालमी हिंचाबदु मिकपति थोक्तबिदा मसादु लैथोक्लगा मुरुम मुरुम सोलक्लमी कांगसिंगसी अइबु चिकिदा पाखंग अदुना हिंचाबदुगी अचौबा थांगसांगदु लैमाइदा तादुना लेरंबा थिंगरमी थांगसांग अदु यामना लुमलमी पाकना थांगतपा ngamlamde अदुबु मपांगल अरैबा पुनमक पुथोक्लगा हिंचाबदु थांगसांगदुना कक्लमी हिंचाबदु खुदक्ता सिखिरमी मचागी वारीदु तारगा ममाना हाइरक्लमी ममाना मचागी नुंसीबा अमदी लाइरेंबीगी मतेंगना इचाबु खुदोंग थीबदगी कनबीरे असुमना हिंचाबदु हातुना ममा मचादु nungaina लेखरे वारी असि मतांग असिदा लोइसिनजरे वारी असि लीबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुनमकना ngakpinaba lolukna हाइजरी।